Di sini mau ditarik ya guys. Ini ada siapa sama Kevin nih guys, lagi jalan guys. Ini mau ditarik guys. Alat berat, tarik alat berat. Aku lagi lagi guys. Halo R. Mereknya ini Sakai ya guys. Awas lo, bukit depan ini. Itu mau kayaknya mau ditarik tuh guys. Itu truknya ada jalan juga tuh guys. Ada jalan. Berapa ada jalan semua. Ini tinggal itu apa sky. Tinggal ke pater. Oh, ini mau ditarik guys. Ngapot guys. Ngapot kali guys. Oh, ini udah berhenti guys. Berhenti nih guys. Oh, ini mau ditarik apa? Oh, ini udah dilepas nih guys. Oh, ini jalan guys. Sakainya jalan guys. Bagus Kevin. Ini udah jalan itu banyak gede guys. Kan lagi naik kan guys. Mantap. Ini mau jalan lagi guys. Suaranya guys, jalan guys. Mundur guys. Oh, itu jalan guys. Asen. Ini mau mundur dulu guys. Yang itu mau lewat nih guys. Oh, ini mau jalan guys. Ini pada berhenti guys. Oh, itu diturunin guys. Jalan guys, pada guys.
pada jalan guys. Jadi di sini ada 3 truk Hino. Di sana juga ada truk Hino lagi. Ada berapa ya guys? Nah di sini kayaknya truknya banyak nih. Tapi truk Hino semua di sini. Tuh mau pada keluar dari area ini. Truknya mau ditarik guys. Kita mau lihat seberapa ini kuat truk ini. Truknya mau ditarik. Asamnya mau kok ini. Bola. Gendong mengkene bae, malah kepena atrake kene. Kene slip ora, Pak? Itu sampean narik gendong dalan kene, Pak. Slip pelan. Maksudnya nembak maringan. Lagi pada itu mengikat di atas. Lah nek kok merok nembak maringan. Kene bae lho, Pak. Kene bae. Bae lah, Pak. Kok maksud kok. Ini enak kok kene. Jalan guys, sudah mau ditarik. Mau ditarik kan? Terus. Oh, terus. Mau ditarik guys. Tarik. Oh, ini sudah ditarik guys. Tarik. Siapa orang megok kanan nih? Ini juga mau jalan guys. Mau keluar ini dari area ini. Hino Putro. Army tinggal dulu. Kalau rednya, Pak. Mengkau. Sangkanya jalan, juga bulldozernya jalan. Halo guys, kita sedang dulu ya guys di channel Kandang TV. Ada lupa subscribe guys. Tuh guys. Dah.